Okay, good evening apo. Nabanbanog kayo? Na kay ngagbibiyagan? Nakibagayo, tay kararagan da kayo. Tatati topiko tayo apo, the theological sense of the liturgy. Theological sense. Na Diyosan nga sense. May sense. Kaipapanan. Di Ilocano na? Lada kayo mga Ilocano, basta bagbagak theological sense of the liturgy. Liturgy, one. Theological sense, kunan na dito, ni Santo Papa, bamon una. Baday ipaspasangom ki di abaliktad. Ipaspasangom itoy. Ipasangom ko na nakagpasangom ang talaga ni Jay. Lapay. Basit pay. Okay. Very good. My sense. Okay, tanya my sense. Okay. As the general principles is spelled out in the Sacrosanctum Concilium, kunana da ito niyan, the Sacrosanctum Concilium have been fundamental for the reform of the liturgy. Dito Sacrosanctum Concilium, di Vatican to document nga nangitud ti amin nga instruction, amin nga linteg, kaipapanan iti liturhiya niya. Tanong nakita yo tay, mo ti Vatican to tayo, ti kamin simbaan tayo, haan lang nga Biblia. Ti Vatican I, Vatican II, di Vatican II tayo, at di jay nag-uurnong dagiti 1972, 74, nag-uurnong dagiti kardinal o obispo ijay Roma, nag-conference da, may papan ka dagiti lintag ti simbaan. Dei verbum, dagiti kuma maipapan iti word of God. Sacrosanctum Concilium about the liturgy at dayjay amin nakita. No nakakita kayon dagiti nagbasa di SBI, dagiti nagbasa ti Catholic School nga daduma at dayjay dijay. Kada ito yo diti Sacrosanctum Concilium isu ti pagadawan tayo. Idagiti lintag may papan iti liturhiya at da amin ijay. So dagiti katikista, di katikista kami adda kas jay kamuno sino pay nang tawtawid tay Vatican II kon. Ngano haaddahan mo nga amo birokam laeng ijay. Ado ti libro tayo nga haan lang daytay teachings, dagiti books, dagiti teachings of the fathers of the church, haan laeng dagiti ayan ti official nga dokumento nga isu ti nakaisuratan dagiti paglentegan nang runa ka dagiti amin. Word of God, Dei Verbum, dai iwan Dei Verbum. Word of God, dagiti Sacrosanctum Concilium, dagiti about the liturgy. It's all about the liturgy at da amin ijay. Kitata, urid diti liturhiya tayo. Alaman jay misal. Alaman ta misal. Urid diti liturhiya tayo. No kitaan tayo, diti misal tayo. Haan laeng nga ti content na about dagita ibagan ni Apo Padi niya. Datoy. General Instruction of the Roman Missal, kunana GIRM, kunana daytoy niya. Dadtoy sakbay mo nga usar daytoy misal, dadtoy dagitay General Instruction of the Roman Missal, kunana daytoy mano nga page daytoy. Chapter 1, chapter 2, chapter 3, aging gana ti homily, manipod entrance, aging gana jay exit. Procession, kanda jay recessional, at dati amin jay instruction na. Mayon tawa, basaan nang tamang, misa kayo mo jay balbalayo, adakda kayon. Dagto iti instruction na ni. Amin, aging gana iti, dayay, insensation, sacred images, at da amin ditoy, general instruction of the Roman Missal, mano amin dito nga page 18 pages nga nagbabatit. Dayay, Roman general instruction of the Roman Missal, haan laeng nga dayay baga ni Apo Padi nga naganti Ama, Anak, Espiritu adayo pay. General instruction of the Roman Missal kunana GIRM kunana dayjay nya. Kada ito GIRM adto dagiti instruction adagitay maibaga. Haan lang nga dayjay adu ti rubrics. Kunana ko man daytoy. Rubrics. Kasapangarigan ko ma. Daytoy naidatan ta rubrics agkirkiriring.
Dito ko man eh. Di consecration. Dito ka nini. Di consecration. Rubrics ko na dayjoy. Dito na dadakkel, na picture ko magamin dito. Di dadakkel, isuti ibaga niya po padi. Pod noonay, maikabiig ka kinasanto kat sikat, igubwayan ti amin na kinasanto. Ijay nga to na, rubrics ko na, the priest with hands extended, kunana niya. At di pa ni, ada di instruction na. Anya na jay, pod noonay, abiag ka kinasanto kat sikat, igubwayan ti amin na kinasanto. He joins his hands, kunana manan niya, and holding them outstretched over the offerings. Nya ikasjay na, sanan to ikasjay, kunana, adda rubrics, adda surusurutin mitoy. Iso ti rubrics, kunana day jay. Sa bali instruction about the Roman Missal, about the liturgy, sa bali da ito'y surusurutom instruction da ito'y. Kunanan tumanan. Dawatin mi nga apo ti paay mo ta espiritum amang pasanto da ito'y nga daton kunana. He joins his hands in making them the sign of the cross over both bread and wine. So makita yun na ni papadi. Pagbalinam, nasanton adaton dejeti imbaga na dejay cross over the bread and wine adda dejeti kongkunana nga rubrics kesurutan mi dejay isungahan ka maiawan apolos ta adda surusurutan mi malaksid no hang uber kamut nalipatan mo ta ka agpakpakumunyon kang kaumpay la daton dejay diti kunana adda GIRM General Instruction of the Roman Missal mostly dejay GIRM adda toy nay ang kagigawid ay kahit naratin ni daman daitin ni patiman ni gigawid na ngamin dejay adatoy sa Sakrosantum Concilium jay mostly dejay adejay mostly dejay ti ibaggana inelaborate na laeng nya dejay fundamental for the reform of the liturgy dimot idi dakay nga nakaabot nga Old Testament nga tattao, da kayo nga Old Testament na abutan nyo timisa idi ka Latin, right? Nakatalikod ni Apo, Padi, nakasya, Dominus Vobiscum, it cum spirit, ti altar idi nakapadig ijay likod niya. Sayo lang makita ti rupa ti Padi no umay agsermon dejay makita di Santa Cruz nga daday tayo nangatod jay nga nakabitin ijay ti pagsermonan ti Padi iso nga adda kalubnad jay tapno yung mga compound dejay sound na tawang pay met ti mic ngamin idi nya iso nga napigsalat ta iso nga masapul ti Padi idi napigsa ti boses na nya agbabawi kayo! Di buo nga simbaan, kala ko maji katedral, panunutan nyo di nga sermunam. Nga, huwag nyo tagudin, nga awan ti mic mo. You don't have a mic? Kailangan pa kumao. You speak to the people. At dapat nagitilat do mga simbaan ka no ma-observe yo. Ijay, ayan ito'y ko mapabunyagan, ngunit ito ni pagsawan na po pati, jidom na. Kasla mic di jay. Ajay, panakabukol di jay mic na di jay ka napigsa. Kaya imagine kasi di mo tipadi idi kasjay. Di kon mighty here comes the Vatican II. Reform of the liturgy nya. Iso dito yan. The reform of the liturgy. Anya ti reform ti liturgy ni Apo Padi sumango. The use of vernacular. Jibukod tayon nga pagsasao mabalinan ti agmisa nya. With the approval of the church Jerry Rome. Mabalinan nga igganan di jay body of Christ, dagiti tila makaulid to'y idi, sanctuary ko na to'y dito, once mistip ka to yan, this is a sanctuary, right? Idi ka makita yung jitagudin ka daw kakadaalad na. Nya agpakumunyon ka, the body of Christ, the body of Christ, the body of Christ. Apa yaday jay, tila makastrict ito'y idi, the lector and the sacristan, kini Apo Padi. Dakay nga tattao kasla na bababa, idta kayo. Tatan, i-reform of the liturgy, inikatay na jayang kunana, tapno agpadpada, da kayo, kinda kami, napalubusan ng dagiti acolyte, extraordinary ministers, nga tumulong agpakomunyon, mabalinan nga igganan, jay bagi ni Kristo, haanin laangan nga. That's the reform ti liturgy. Kadakkelan nga reform, mausar ti vernacular.
Tanohaan nga na reform ti liturgy, Latin pa ila tatatios osarin tayo. Hanga talaga ang nasya akawan yak mauawatan isugarod nga madama misa handa mauawatan dagiti tattao agsan santo rosaryo damutten madama nga kuan adamot bukod da businessan kay idi mabaling agmismisa ti padi nga talungahan nga kun selebrada Yala ko mang agmismisa ak simmang pa di assistant ko madiyay di mat dijay katedral katalo dijay altarda ingkay to kita obserbarin nyo kala ko madya tagudin ka, haan nga ko na yan. Ngam da gajay ayan tibultod jay, duwa nga igid. Ikala di katedral ko, maaltar da gajay. Iso nga, mismisaan kay ko di may sa apadi, ag mismisa mga private ijayan. Kung kuna na may ijayan, nga ararami kas lagbagtit latan na jaya nga. Kas jay, kati reform, idin na reform ti liturgy, haanin nga mabalin. No ko misa kon celebradan, na the use of the vernacular, dayjay addanti extraordinary ministers of the Holy Communion na idi akan stricto dati kan kanta nya dagitay kantada idi dagitay Latin nga kan kantada idi nga idi kan usarin dagitay kan kanta tayo tatamot nga daytaw idi altaw asla nagbalin mo ngaraken idi ko na overuse manen isok ko nanan subyanan tayo ipahalis tay manen ornusen tay manen haan kung natin kita conservative ka use the old Roman nya misal kunadan apantek agsubli tay kanumanen iti Latin kuna dagitay nya naganan dagitay kwan ngem haanen narigaten kun nadamutten iso dayjay so dayto the fundamental the use of the liturgy okay they continue to be fundamental for the promotion of that full conscious active and fruitful celebration isugarod nga inusar tayo ti vernacular tayo tapno full di participation datay amin maawatan tayo conscious ka nga makimismisa ka Ilocano garuden ammom garuden active no daduma ka hang active dati nga sibaan apaya nalamiis agdudungsa nakadalikep-kep agkanta tayo nga nagriga mga ingangam at malamin nga ringi daytoy ti aldaw active ko na dayan kada kayo mata no nang rugi ka nagsermonya po ba de dato na aging tuturog ka pa ilang sa kanto agreing no nakalabas jay singgapong anya laki din aya kadaanan nga teknik active and fruitful adda dagitay active nga celebration adda dagitay anagado nga style da nga celebration no dadduma but sometimes they are not fruitful they promote full conscious active and fruitful celebration in the liturgy the primary and indispensable source from which the faithful are to derive the true Christian spirit na ala di Sacrosanctum Concilium number 14. Ayan na dahi ti batikan ko. Sino tinangala ti batikan ko ide? Sige brother haan. Awan na alam nga librok. Seminarista ni jay. Ada nangala di batikan tok ka inala ti binulod ti seminarista ide jaka mo no yanan. Kukwak pala just BI ide. Kita inyo ti number 14. Data. Derive the true Christian spirit kunana dahi jay. I want the beauty of the Christian celebration and its necessary consequences for the life of the church, not to be spoiled by a superficial and foreshortened understanding of its value, or worse yet, by its being exploited in the service of some ideological vision, no matter the kunana dahi kasla kumada iti ibagbagana kanya tayo. Dayay full active, dayay Christian celebration nga napintas, no dadduma,
Dahito ito ba nyanaganan? Superficial understanding and its value. No that duma DJ pa nag-celebrate tayo. Yes, we have a good decorations. We have a good participation. Ado na kita kasta-kasta tayo ti liturgy, ado ti agsala, ikantada di amami, nyanaganan, iyak-aksyon da, tapno laeng mariing dagiti tattao. Ngam no daduma, mauberyos, no daduma, na dadael di true meaning of the liturgy. Kalakas di ko haan nga napukaw. The priestly prayer of Jesus at the Last Supper, that all may be one, judges every one of our divisions around the bread broken, around the sacrament of mercy, the sign of unity in the blood of charity. Andaya, di kararag na idi Last Supper, all may be one. Sacrament of mercy, maibaga ko madaytoy niya. The sign of unity in the blood of charity. Dayati kasla ko igunam-gunam na. Daytoy theological. Nagkurang mo, brother. Dakurang na. Ti kunana pa ditoy, no kitaan tayo dito ibagbaga na, haan laeng nga idijay rubrics. Kunana no kumano, dasyak kumanya. The theological meaning na kunana. Yes, surutek. I follow the rubrics niya. Surutek. Ngam ti mas ad-adda nga kaipapanan na kunana adda dagitay kung kunata idi Latin ti pastoral liturgy. Ex opere operato, ex opera operantis. Ti ex opere operato kunana ni Apopadi, the priest, di ko maaramiden ni Apopadi, the holiness of the priest, maibagay ejay liturgy. Should be suited in the liturgy and must be suited in the liturgy. Kunada ex opere operato, kunada dajay. Ex opera operantis, kunana mo dajay niya. Wano, if I get it right. Ex opera operantis, kunana dajay, uray no ni Apopadi ke si babasol. Uray no ni Apopadi ke hangover ko ma. Wanohaan nga full conscious of the liturgy, basta surutin na the rubrics, the true process, the mass is still valid. Yeah? It doesn't affect the sinfulness of the priest, doesn't affect the validity of the Eucharist. Uray man nagbasol ni Papadi, uray no nakapsot, uray no how sinful the priest is, nusurutin na laki di DJ proper, valid lat ta DJ liturgy, ustolat ta DJ misa. Ngam ti kung kunana ti ex opere operato kunana DJ, the holiness of the priest, the life of the priest, the proper anya naganan way nga aramiden execute by the priest in the liturgy should be agpada kuma ije kasantuna ken DJ later hiya dayati kunana nga ex opere operato iso nga kunana kunana pa dito yung no awang magamin dita han nga nagkakabil kunana, don't just rely on the rubrics kunana nga haan lang agaputa ore kas ano aramida kon ore kas ano kinaman nagbasol kon awang mo tina spiritual I don't have any spiritual life as long as sursurotek the rubrics I follow the rubrics and the liturgy gaputa balidan iso pagrasarason kon nga agbibiyagan nga uray ko ostolat tamet kunana de judge ex opera operato ken ex opera operantis kakunana ni Santo Papa ditoy no kitaan tayo di dakdakkel nga ikaipaban the theological sense of the liturgy haan la ko mga agrilay ijay rubrics haan nga gaputa sinurot mo di rubrics and yes oston ngam adda ko madiyay theological sense na nya ti theological sense na kung kunana adda jay full active conscious ken dayay nya naganan dayay participation. Haan lang ni Apopadi, you, my dear people, kunana ko madayay. Kalauri da kayo, haan lang dayay rubrics nga tumader ka, agkanta ka,
Apang kamot ag komunyon, nga dako madayjay pudpudno nga kaipapanan na me as a leader of the church inyo kunana dagay tao ti kuan adda ko madayjay full participation, active participation. Tapno di theological sense of the liturgy mari natay kuma nga adda ni Apo Dios iti uneg ay kabayatan ti liturhiya. Ta amin kun natay nga radikal maneng ka amin mabalin nga usaren tapno mari na nga adda ni Apo Dios iti liturhiya. Siyak liturgy kun natay niya four modes of the Eucharist. Anya ti four modes of the Eucharist na review tayo dito idin. Christ is present in the bread and wine altar. Nya, Christ is present on the altar, bread and wine. Christ is present in the liturgy of the word. Christ is present in the priest. And Christ is present in the assembly. Da kayo. Idi tigi pampanunutan da idi tigi kadaan idi imon o nagkauna nga panahon tila panunutan da ka Christ is present ijay bread and wine, that's all. Bread and wine in the word of God. Gahaan kunana four modes of the Eucharist. Christ is present in the bread and wine, the liturgy of the word, and the priest and the people. Adda kanya tay amin. Iso nga ti kunana ti theological sense no kitaan tayo masapol ko ma dayjay consciousness tayo. We should be conscious nga adda tay ko ma iti liturhiya ni Apo Jesus adda nga makikaykay sa kadatay at hantay nga makikaykay sa nya naganan makiramrambak tayo kanya na iti Eucharistia. Haan lang nga kuna tayo nga bukod tayo nga rambak datoy. Haan nga mabalin. Hantay nga kuna nga bukod ay bagi tayo laeng dito nga misa. Haan nga mabalin. Masapol nga naen tayo kuma nga ni Apo Jesus adda iti buo nga community, bread and wine, and the priest. Anya pa di kuna na dayjay. Amin nga aspeto. No adda ka kuma iti simbaan niya, including our images. Kaya images tayo. To remind us, apaya nga, bulto yaw, kada kita bulto ka. Aging gana tatay supayla sa ludsod, yung mga data, apay nga, bulto tayo, apag, daydayaw tayo kano tikinitikita. Diyos ko, matay kan, isupayla sa ludsod mo, aging gana tatak. Hanggang pala nag-mature, nga mangsungsung bat. Kas pangarigan ko ma, ladawan tayo. Apay nga ni Apo Santa Maria nga mismo tinang drawing ti ejibado ni Juan Diego. Di mo't ladawan data, right? Ikitikit tayo laeng ti kayo. Apay nga rin nga isunan na yung kabil data. No bawal. Kinkas ano ti panangkita tayo dagitoy. Iso nga rin nga di unag ti simbaan no daduma. Adda dagita images. Dagita ni dagita resurrection. Kada dagita ni taapaya to remind us. Nalaklak ka ti agriflect. No adda kita haan. Ngas pangarigan ko mang, napangka ni Apo Jesus, scourging at the pillar. Nayagunin the garden, agkarkararag iti garden. Di pa nagkararag na dyan, pa nagkararag na kuuray lang nga nagluwa iti, naglingat iti dara. Hindi nagkararag ni. Kano imagine data, nalaklakam nga ma-imagine, no adda images tayo. Isugurod nga makatulong, even our images, makatulong, tapno mapasanto tayo. Images, dagito'y gamit tayo, isugurod nga, apaya nga nagngingina, dagiti gamit, ti pagmisa. Nala ko maji-chalice niya po padi, dagiti may sa dagiti indonarda, 80,000. Madapay 150, apaya, itid mo nga rin the best. Kano precious ni Apo Jesus, nga awaten tayo, the most precious pearl in our life kumaka ni Apo Jesus, itid mo dayjay the best. Haan nga wasi-wasi nga rod ta, no patpat gem, di mat nagregalo kayo no patpat gem, ikam ti singsing na. Kaday ti anangina, apaya napatig nga rod. Ngam no ti paso, no ti itid mo nga singsing, daman diti singsing, ubing kami nga plastik nga pasurot ti kindi, lulipap sa. Wow, ito ka, damo sing-sing mo, red, green, no kasje ti balyo na mga itid mo, kaya na nga sa one chip, dahil isugarod nga dito'y, agraman day, monstrance tayo, dahil tabernacle tayo,
Ada pa lagi tabernacle nga 1.5 kada 2 million ti kuana apaya nga itedaya the best. Makatulong nga mang-reflect kanya tayo nga he is precious. Nangruna iti liturhiya. Isungorod nga ipapati tayo nga naan. Nadamag yun iya talo nga mother butler nga agtutungtong agdaldalo sa simbaan. Diyan mo no tagadtoy dagijay. Daldalos da ka no, kunakan di may sa, sis, no agbalin ka mo nga parte dito'y simbaan, anya mo ti kayat mo nga pagbalinan, kunana. Kunakan di may sa, ay siyak sis ka, agbalinak ko mga siburyom, taapaya, siyak timang taptapaya kin ni Apo Jesus. Wow, very good reflection. Siya kumamangiduldulin kanya na nga awang kumamargreg. Nalalaing mata dagito nga mother butler baka taga Sibilya dagitoy. Di may samot siya kagbalinak ko mga kalis. Taapaya siya timang taytaya di dara ni Apo Jesus. Tapno awan maibalang. Kinagmayat mat ang refleksyon kasi kamasis inya kayat mga pagbalinan. Siya kagbalinak ko mga altar cloth. Apaya takadamisa ke kisenak ni Apo Padi ay agraraman. Ay agraraman ja mo sinno kadagito ide jay. Jak amo Apo. No siya mga padi ti agko na agbaling ka ko mga tabo ta para ilo na kani Apo. Ay sungarod nga amin. Isungarod nga dito, no conscious tayo, iti liturgy ko na nadayjay niya, ti active, full, conscious, participation ko na nadayjay. No ko, tapno agbalin nga, asya sumalakat katawa, hoy, dumgag ka na. Baka ni pati, agpabasol kay banan. Nararat lang nga dati, bado ko. Tapno agbalin nga full conscious, isungarod nga, adda amin dagitoy, adda images tayo, nangina agamit, napintas, kitahaan tayo nga ron tadagi gamit, makatulong iti active participation, di mat? Even our microphone, di mo makadisturb na rin tayo, no hanga na saya ati may kasaong nga saon niya papadi ka, agik eko, no hanga na saya at ni Jay ko ati agrararek, isugarod nga saya atim ti agbasa tapno makatulong iti active participation clear DJ ko ada conscious da. Isugarod nga saya atim tapno agbalin DJ ti theological sense na not just the rubrics. Imbaga na nga haan laeng nga ori ni Apo Padi, haan lang nga DJ gapot masurot DJ rubrics inafon panong palbilin. Iyat valid. Usto di jalata basta no surutan daytoy na ordenan niya po padi, usto di arak kin tinapay, surutan na daytoy with the intention, uray naman nagbasol di padi, yes valid di misa nga maantay ko ma nga agtaleklaeng di jay. Adda ko majipudno nga ri na, adda ko majipudno a panunod puso nga makaripagri na dahito na santon a misa ko usto ay niya naganahan usto ang talaga nga makipagri na mariri na kumakang kanayon nga datayo inurnong na tayo ni Kristo bagi na tayo ni Kristo dahil ko mati pampanunutan hanggang nga data kisanti padi ti pampanunutan mo di ka agraraman kumaano guwapo ta padi mo mga rod. Jadi di ko mati full conscious active kunana haan laeng nga just to follow the rubrics is enough. Dati kung kuna tayo nga panongpal bilin iso nga no daduma madidijay halasyak lang personal ko datoy kinuray mo di kadwak idi nga padi nga nalaing kunana ke 2 3 4 masses a day is enough for a priest. Kayak tagmisa no tayo na duma ka malimaan tayo di mat adag ponpon adag kasar dua day misa jay gimong adan to pela eskwela malimaan tayo no duma at most ngan dito to 3 kuma enough apaya uri man kun imayak ijay maikalima ko mga misa kon adda ak jay baryoyo
nakabanbanugan, nabanog amin nga para gitaran. Taro pa yung pay ragsak na, di abot da ko magada kaya, sta ko mamagking ka. Tagayo da kita puso yo. Awanan DJ full nga consciousness, DJ padin. Exhausted meten. Asla siya ka, haan nga, dati ngay, haan nga meaningfulan DJ aramiden na. Haanin nga dito kasla ko us to DJ nana. Nga pa yung lilikan nyo tamo doa. Nang saan pampanunutin nyo sa balay. Nagkatawa kayo pa, umudumdum nga kanyak ta. Handi jati kung kuna, nakala ko DJ, may sa dua, uno talo. Mayat pa ila nga jati talaga, ang ano siya, uray may sa uno dudua, basta quality ang misa nga marinatay amin, di mat? Or orayon dak, nakabaybayag to. Adan to jayan, umayak. Exhausteden. Drayon di misa nakadra-dry. Asla maisakripisyo di jay theological un spiritual sense nanday jay misa ilipas tay laeng. Kalasyak ko may personal reflection. Un mabalin kayak mo ti agmisa ti walo ti maysang aldaw pito. Nung di jay ngay meaning na kanya kon. Kin meaning dagi jay nagmisa akon. Kasla na siya ka no ma-overuse. Aging ganton nga dayday ko nato yun nga routinary. Anya na ganan? Functional, technical. Basta surusurutan tayo laang nga awam mo dayday meaning na. Iso nga haan nga ma-abuse. No siya nga ma-abuse. O siya di ko nami ori ni Apo William idi ka haan nga mabalin nga abuswon ko na. Apaya adda epekto na hanga nasaya at uri si ka nga pa din na dumaa ka, hala. Di maikalima nga pagmisaam, irritable kanton, agong ungot kanton. Hanggang na pan ng misa, napangkala nagungot. Diyan narigat mo tada dyan. Hamot ako mga kasya. Di dyan ibagbaga na, di theological sense na, nga masapol ko mga rinaan tayo, conscious tayo, agraman di padi, mariin na tayo, nga misa jar aramiden tayo. Nasungor niyo kunak nga no umay kam ije baryo. Nagmadiman tinakam ko nga dejay. Agpakan ka handa nga may nakimisa ta apaya nagluto. Handa kang pakpakanan basta makimisa kayo. Apaya ayan da iso da gamin ti agpakan apo ko agluto da. Nya napapatag agluto no dejay misa. Nya sa akamisa uri niya paspasangoy uri bugoong. Hangkay mabain basta adda tayo nga active ijay. Noon imay ka mga agpaiso si kaagpakan. Pampanunutan mo lang. Ay po, umanay nga ta nagadumot ti pasurot niya papandi ni umanay nga ta. Mga full participation agpampanunot kamot ti sa bali rong lataa. Saan lata na saya at dapat DJ nga naka-focus. Conscious ka nga liturgy jar aramidem. Maawatan niyo si kung kunana? Ay, maawatan niyo kung kunana wano data altar cover ti pampanunutan niyo. Hindi jati ibagbagana iso nga amin kakabsat, amin dagitoy tayo amin kuma so dayay. Even kunakon kas na kunakon technically even our microphone. Even kala ko madayay anya ti suitable nga pagmisaan. Na sobra pudot. Siyempre hantay mo la amin nga kwa di mat. Agburburok mo la ta utak yo, agburburok mo la di utak ko. Sobra ngiwat. Nakaring-ringgor. Isugorod nga pagtalnaan. Sugorod nga tayo agbisa tayo ta covered court nga tayo adda lumabas nga da 10-wheeler ko rayak lag sardeng takas lamagunggon madayay pagmisaan. Isugorod tap no mariin na tayo amin. Isugorod nga teko na kon nga ure di pagmisaan tayo ijay sisa. Ay ka mayat aji mimisaak dum no mariin na kon nga kakarayam dagita ayam anay kung nagtuma ijay nga agkud-kud ti ker na kasempre hamba nga anya na kana maapektaran lataan. Dayay nga rod dayay tap no perfect. Tada kayo kinsyak mariin na tayo jay. Literally di ti theological sense nga kung kunana nga mariin na tayo amin nga adda ni Apo Diyos nalawag. Nalpasan.
Mm.